Is fi seán é seo go chailtí na Thóir Testamenteachta 2021 atá déanana stadéir ábhair té muid an scoil agus go chailtí tá stadéir go thomláintí muid an scoil. Sa ní seán, mí nómíad na céimeanna ar chóireach lacha le cín tú go mbeidh tú inchállathe le haid grád creadúnathe. Den for gach iireacht grád creadúnathe a chur ar fáilgait. Catha go bhfuil fianaise ar fáil chun marc céad don measta a bhunúirthaí. Mar sin hain, mar bhfuil fianaise den sort sin ar fáil, ní éad for grád creadúnathe a tholáthar an ngach cás. Má tá imíoirt go bhéad fá bheith sa chatagóir sin, moltar go láidir goit scrúdathe bhí a bheitheh agus na cófortainna ábhartha eile a dhéana mar nach féidir dearbhú a thart go bhéad for grád creadúnathe a tholáthar goit. Faoi nám seo, chláir tú hana hain ar an tarseach féin servíse díreathirí agus chuir túisteach ar grád creadúnathe áilt na hábhar arána tú. Chuir príomhide nó cóir de thorna scoile ar an ólas is scríbhinn go bhfuil stadéir a dhéanaat ar riant ábhar go thomláintí muid an scoil a luí agus is féidir. Ba cheart goit deimhnú scríofa a lorgán scoil go bhuaras an fógra go bhfuil stadéir a dhéanaat ar riant ábhar tí muid an scoil. Dólamóirí tá ag stadéir go thomláintí muid an scoil, ní mór goit óst scoil nó óst ionad fólama a aimsú chun muir seachta dhéana ar choristeach na marcha na measta ar do hon. Si an scoil nó an tonad fólama ina bhfuil sé socrthe an scrúdathe scríofa dhéana mí a bheitheh a bheith mar óst scoil nó óst ionad. Sé ról a phríomhide nó an cóir de thóir an próise seo éascú, ní mór teagháil a dhéana lo leis a brósa a hosú. Rachaigh an cúntóir an rád creadúnathe ó dóst scoil i deagháileat améigean tús fi na bealtainna agus iarigh sé nó síart sonraí teaghála a thuirt den duine nó na daoine a chur an teagas gur fáilgóid tímuid an scoil. Ní mór goit ar dús cead áil wethe is seo dhéana. Mar bhfuil teagascóir nó múntóireat tímuid an scoil, ní mór fianaise is scríomhann a chur fáil maidir le chuid fólama. Rachaigh an cúntóir an rád creadúnathe a deagháil leis na teagascóirí agus na múntóirí seachtracha agus leis na daltaí nach bhfuil teagascóirí nó múntóirí seachtracha acab maidir leis a bhíneise a churach isteach le haimmarcha na measta. Más múntóir nó teagascóir chláirithe an duine atá ag soláthar teagas goit tímuid an scoil, ar fréir duine sin an íneise ar do chuid fólama atá ar fáil dó nó de a abhreanú agus a riint agus marc measta maidir le daimíocht chóchúil san ábhar nó sna hábhar a tholáthar. Ceapag an scoil panéal múntóirí chláirithe freisin a dhéananig abhreanú ar hibrí fianaise atá ar fáil, a rachaigh go gáirle le múntóirí nó teagascóirí seachtracha más gá agus a úsáidigh am rathúnas garamúil chun teacht ar bharcha na measta goit. Déananig príomhide nó cóir de thorna scoile muir seacht lena chin tú go leanfar na nósanna imeachta chuí. Tá seansán go ndéananig a panéal teagháil leis a teagascóir nó múntóir chláirithe chun bunú sa bheastachán na chuirsiad ar fáil a phlé. Nuair a bheith na céimeanna sin curtha gríoch, chuir an panéal múntóirí chláirithe de bharc measta faoi bhráid a phríomhide nó faoi bhráid a chóir de thóra. Mar bhfuil tú ranfáirteach a dagas tímuid an scoil, Iarfar ort fianaise scríofa ar do chuid fólama a tholáthar don chúntóir grád creadúnathe lena habhreanú ag a banéal múntóirí chláirithe ón scoil. Níor cheart go ndéanach daltaí teagmháil díreach leis a banéal múntóirí chláirithe chun na próiseas cíntóireachta a bhaineann leis na marcha na measta a phlé. Más rud é nach míon an teagascóir nó múntóir chláirithe ranfáirteach leis a banéal chuir féir sin úlgóit agus tarfar deisgóid fianaise scríofa chuir isteach. Táthraigh an scoil fógragoit más rud ag ginnig a panéal múntóirí chláirithe ar chúiséigean nach féidir marc measta a chuir isteach go de le. Má tá imríoirt nach métha ná na céimeanna seo a cholíonna, moltar goit scrúdaithe bhí a bheitheh agus na cófortainna ábhartha eile a dhéana. Catha daltaí atá ag stadéir go thomláin tímuid an scoil agus daltaí tá stadéir riant ábhar tímuid an scoil ólas ar le a tholáthar. Is féidir seo a dhéana trí uirm fáisnéise tosaí a cholíonna ar fáil ar gov.ie/ortest. Catha daltaí an uirm a chuir isteach ag scoil nó ionad fólama ábhartha trá nach déanaí ná déirdín an 2 Eibreán. Teangacha neamhchorachlam. Rinnach sucrtha speisialta ionas go mbeachar do chamas grád creadúnathe iarigh agus a fháil i léana teangacha neamhchorachlam ar a bhfuil stadéir a dhéanaat tímuid an scoil. Ar chúiseanna éagsúla, ní dócha go mbeidh éon tafid ná éoníne se cho hasfach maidir lena gcuid fóldama ar a bhéad fí grád creadúnathe a bhunú ag scoláirí atá ag déanaan an ábhar sin. Sí teotha leanas na teangacha neamhchorachlam.
Faoi nám seo, chláir tú hena héin ar atáirseach féin seirbhíse díothirí agus chuir tú isteach ar grád creidúnathe áil sa teanga neamhchorach le marrána tú. Chun deis a thuirt do scoláirí fianaise ar a gcuid fólama sa teanga neamhchorach le choláthir, déan fearmasú nu a nuachta sa teanga a rachtáil go lua a mína bealtainna is scolanna ar fud na tíre. Tá sé gceist gomach formáid a bheasúnathe in nuachta cosú leis na measúnathe tíistid an rang a déadach múntóirí a úsáid in ábhar eile chun bán ólas a chur faoin na marca na measta do scoláirí. Cuir tiile ólis maidir le formáid agus fad na bheasúna in nuachta ar fáil níos déanaí. Úsáid for na marcan áhaint for amachs na measúna in nuachta mar áisnéis chun bonús do grád creidúnathe i do cheanga neamhchorach le aimsú. Má churann tú an measú nu in nuachta i gríoch imína bealtainna, bet tú incháilethe chun grád creidúnathe áil. Má dhéanann tú an scrúdú scríofa mí a bheitheh, bet tú incháilethe chun grád áil sa scrúdú. Nuair a eisiófar turthaí na thir testaiméireachta, bet do chuid turthaí bunathe ar a gceann is fearr, de do grád creidúnathe nach meid gur fáilach a gás chun dhéanann tú an measúnú in nuachta in mína bealtainna, nu de do grád scrúdaithe nach meid gur fáil ach a gás chun dhéanann tú an scrúdú scríofa in mí a bheitheh. Leis sé tród amlan na léamh, téir a siomh gov.ie/orteist.